Mosóidor mazé zodi atikká asimbit, nomásor thaimot hát di sailé, ek sóf manúic, éçe yó guza diya wá, juwan bái, eto boro dhuáñla bahádur, Arkanor zominot síyon síyon Mogor fuain goijját de, agura fúñda Mog. Iman asé diyo no, moille cóhid óibo diyo no. Baijja baijja añárar dhikká Arkanottú neela diyé de hé no, no. Cúdu matro ekkán gairot zura faijjé de. Gairot tálla zodi ítara Arkanor zominor maidde meçir mazé zodi goijjé fare moidanot, fiñaij zannán síyon síyon gór, uggúa Rohingya dhuáñla baháduror dhake aníle, ítara fañs zon baníle uddá cóman noóibo. Héndilla bahádur ól, aijja foñtot, gañçot, ruçot, rastat, zua kélat, sokka kélat, tas kélat, raite dine cattá ói goijjá. Ítarare bóle Mog Bormaye dhoraibó. Añára beggún Rohingya né Bangali? Oba Rohingya hoilé eçé fulic nái, onoré nodóribo. Añára Rohingya né Bangali? Rohingya. Añára e decór náki Arkanor? Añárar dec yián ná Arkan? Arkan. Dec yiánottún añára beggúne górbari sári, doulot sári, só-sompotti sári, mosóid modrasa sári, zaga yiánor mazé aiccí de kiyólla? Sóori goittó? Maramari dito? Kiyólla aiccí de añára eçé? Añára aiyónor moksod ki? Añára aiyónor uddecco ki? Eéngorí kiyólla añárattún górbari sári, edúkkun só-sompotti sári aijja goijjí? Añárar moksod tán ki? Añárar moksod óibo de, onoráttu fusár goillé to aññí awas no faiyúm, uzaralla bóli aññí hoi félai. Añárar moksod óilde iman basón. Añárar moksod ki ze? Iman basón. Añára aiccí de iman basaitó. Ehón añárar solafira, añárar solafira dekíle manúic ókkole iman basaitó aiccé no hoibó, iman besitó aiccé hoibó. Endilla solafira añárar ói giyé goi. Aijja 9 bosór, 9 bosór dóri añára dec sára, gór sára, bari sára, woton sára, ekkán mosóid modrasa, nizor zati honó kessú sára, añára arek decór mazé aiyóre bocobac gorídde, hotá iín kiliyar foórai félai. Añára ze iman basaitó aiccí, yián uddú añára no zaní. Iman basaitó aiyé de manúic iín endilla no. Mosóid háli, mojlis háli, modrasa háli, dinor hazot manúic háli, tóile buzá zadde iman basaitó aitó bóli, ítara dinor hamot lagi táito, mosóid furaiya táito, toblig furaiya táito, dinor hazot manúic furaiya táito. Añárar solafira, óiça boicá, háñca, matá, iín loi buzá zadde añára iman basaitó aiccí de no. Añára iman besitó aiccí de, añára eçé sóori goittó, cónnor duan goittó, bibinno dóronor bebsai goríbolla, tejaralla aiccí en óiye. Otoso dhoóñr gorí dhek mariyóre hoói, aññí e decór mazé aiccí de iman basaibólla en hoói. Asolor mazé no, añárar hálot en buzá no zar. Zodi iman basaitó aiccí de yián moksod no, Sahaba wala muhajer honódin no óibo, nobi wala hijrot honódin no óibo. Zodi nobi wala hijrot adde sahaba wala hijrot zodi añára banai fari, oboicói tará zeén abbar dec faiyé, añára yó ódode Allah pake añárar yó ódode sóhi muhajer zodi boni, iman basaitó aiccé de Islam zodi falon gorí, oboicói añárar abbar Allah pake Arkanore dibo incáallah. Zodi añára Islam falon goittó aiccí de enot dóri. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Dec saijjí de mal basaibólla no, jan basaibólla no. Dec hijrot goijjí de cúdu matro iman basaibólla. Hén zodi moksod óile, manúic ín óilde muhajer, tará óibo de ek nombor muhajer. Ek nombor muhajer. Yáni, ehón Rohingya hoilé, yían ekkán gail boni giyé goi añárar solafirar dara. Añárare dekíle, ín ena muhajer, ín ena sóhi, ín ena Allahwala, en hoi añárar uzu sai táa foribó, añárar solafira loi. Ya zodi mojlis wagaira táile, mosóidor mazé zodi atikká asimbit, nomásor thaimot hát di sailé, ek sóf manúic, éçe yó guza diya wá, juwan bái, eto boro dhuáñla bahádur, Arkanor zominot síyon síyon Mogor fuain goijját de, agura fúñda Mog. Iman asé diyo no, moille cóhid óibo diyo no. Baijja baijja añárar dhikká Arkanottú neela diyé de hé no, no. Cúdu matro ekkán gairot zura faijjé de. Gairot tálla zodi ítara Arkanor zominor maidde meçir mazé zodi goijjé fare moidanot, fiñaij zannán síyon síyon gór, Uggwá Ruáingga dhuáñla bahaduror dhake aníle, ítara fañszon baníle uddá soman noóibo. Héndilla bahadur ól, aijja foñtot, gañçot, ruçot, rastat, zuwa kélat, sokka kélat, tas kélat, raite dine satta ói goijjá. Ítarare bóle Mog Bormaye dhoraibó. Kiristane bóle taráre dhoraibó. Osombob hotá. Tóile imanwala, beci bák Arkanor zomin, gúñça azadi, Ruáingga koumor azadi, matro zowan báiyaindor fiçor uore. Zowan zeéñtte gom ói zaiboi, zowanor bahaduri zeéñtte deháibo, tará zeéñtte imanor pawar deháibo, otometik Arkan, otometik Kiristan, otometik Mog bagi ól, otometik dhorai zaiboi. Ítarar hañsé zaót dóno foribó dhoraibó. Ítara dhoraito hokkán ham asé, somoi faile hoiyó. Baki añáre mouzu diyé de jihador mouzur uore, e sombonde kessú onorar hotá rakíbolla acá. Añára Ruáingga ek nombor ne, ek nombor ne 10 nombor? 10 nombor uddá no, be nombor. Otoso añáráre hoó foittó de ek nombor. Kiyá? ہے ترکِ وطن سنتِ محبوبِ الٰہی، ہے ترکِ وطن سنتِ محبوبِ الٰہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ Hijrot gorá nobi ólor sunnot, sahabaye keram ólor torika, ítara ze moksode hijrot goijjé, añára yó zodi moksod yián banaidde óile, ítarar moto añára ho nombor? Ó bái, ítara ho nombor? Ítarar moto añára ho nombor óiyum? Ek nombor boniyum, ek nombor bonibolla. Ó bái, endilla no matisi de, ói táikke de tola to Mog bagiye zure uiththé. Mata foribó. Awaz diya foribó. Musolmanor awaz kúla foribó. Beci bukor nang gorí añára fúnni. Kintu killólla de la ilaha illallah thík dibe thík zikir goille mottor hon dam dam hoibo ya. Nizamot fúni de añára hon. Mati faijjum né incállah? Onora matile añí hoi faijjum de, arak no faile honto hoiyum. Ei mahfil yián kayem goijjé de age toloba ól, zedukkún Allahwala ítara. Toloba ól hoilé ín Allar egena, Allar ahal. En hodin dami manúic óle añáráre mojlis kayem gorí, e óite 12ta 1ta foijjonto hotá ól fúni fúnaibo de, Allar cúkuriyar baade añára foila cúrur mazé tarár cúkuriya adai goijjum. Farim to incállah? Ítara huzur Allar egena hoddé íba honto hoddé ne? Allar egena añí hoiddé no, Rosule hoiyé de. Accá, accá. Ó, macállah. Ere bóle juan ólo camel asé. Alhamdulillah, aró kúcir hotá. Toloba ólor fúañti uitará yó bazi Allar egena foijjonto saát deri. Uggwá dolil hísabe hádis pec gorí. Ibne Majah Corifor rewayot, 215 nombor hádis. E hádisot Rosule hoór, عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. قيل: من هم يا رسول الله؟ Rosul sallallahu alaihi wasallame formaidde, sahabaye keram ólore mon tuloi, ó mor sahabaye keram ól, tuáñrar bútore hodin Allar ahal asé, Allar hodin egena asé, Allar hodin ahal asé. قيل: من هم يا رسول الله؟ Sahaba keram óle fusár gorédde, ya Rosulallah, Allar egena hoddin honni? Ítarare zodi faitam buli bukot bazai rakítam, Allar egena tuwai diri. En hoiyére ar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, هم أهل القرآن. Tará óilde Kuran wala, Kuran wala, alem ulama, talim soladde, ítara óilde Allah wala, ítara óilde Allar egena. Tarár loi zodi somporko gorí, tarár loi zodi mili táki, oboicco tará yó dami bone. Alhamdulillah, e somazor añárar juwan bái ól, hás gorí mascaf ól, ziíne ulamaye keram loi, toloba ól loi join gorí e hassán kayem goijjó, Allah onoráre yó tarár moto dami banai félaiye, alhamdulillah. Ítarar dam aró Kuranor mazé Allah hoiyé de asé. Sura Mujadala, 11 nombor ayat. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. الذين أوتوا العلم zará asé, tarár doroja ekkán no, dorojat. Ítarar damor somporke ki hoiyum? Moksod de yián no. سعادت، سیادت، عبادت ہے علم، بصیرت ہے دولت، ہے طاقت ہے علم۔ بے شبہ وہ جو علم کی دولت سے خالی، کہنے کو بشر ہے، ہے بشریت سے خالی۔ Allahu Akbar. Toi onorar samne añí ayat ar hádis pec goijjí de, ere lami zagói, iín hodin ezafa hotá. Arkanor zomine añárattú ehón ki tokaza gorér? Hoódde, "Huzur, añára jonnotot zaiyum, nomás fori, ruza rakí, hóc gorí, zakat di, iín loiyóre añára jonnotot zaiyum." Bála, háraf no. Iín fóros. Iín fóros, kintu fórosor ekkán limit asé. Fañs októ ek dine fóros nomás, bosóre ek mottó fóros, bosóre ek mottó fóros, yián óibode sáhebe nesab óile eçe yó zakat, tiañ foicá óile fóros hóc, bosóre ek mac fóros ruza, thaime thaime fóros óde. Kintu jihad hoódde yián sára zibonor mazé sób somoi fóros no, atikká fóros óde íba eén fóros ó, e fóros yiánoré inkar goillé íba kafer ói zagói. Nomásor munkir kafer, thík todruf jihador munkir kafer, ruzar munkir kafer, jihador munkir kafer. Bóle kiyá? Hadísor dara, Kuranor dara, nosor dara, Kitabullah, Sunnor dara, e jihad hoódde yián sobut asé de tolla. Kuranor maidde zedukkún ruzar hotá nai, zedukkún nomásor hotá nai, zedukkún zakator hotá nai, zedukkún hójor hotá nai, yáttun aró beci jihador sombonde hotá asé. Edún ayatoré zodi añára inkar gorí de óile, oboicói nomásor munkir zen kafer ó, jihador munkir oboicói kafer ói zaibo. Etolla zara jihador munkir asé, iín óilde Yuhudi Kiristan ól, tarár matár mazé bari maijjé falla, zodi honikka jihador inkar goré de óile. Te onorár samne ayat ar de hadis telawot goijjí de híinoré lamibar agottún onoráre yián buzáito sai, nomásor sombonde zedún ayat hadis asé Kuranot, hadis ól asé, ayat ól asé, tar sáite beci zikir goijjé de jihador sombonde Kuranor maidde. Cúdu ayate ayate no, suraye suraye, sura Bakara, sura Ale Imran, sura Maida, sura Nesa, sura Ahzab, gúñra ek ruku Gozwaye Hóndokor sombonde, sura Fata, iín óilde jihador mozur uore mustamol sura, sura Muhammad, zibar nam Suratul Kital, aró asé sura Mumtahina, sura Hácor, sura Hadid, Suratus Sof, sura Adiyat, iín beggún sura iíne, sura Adiyat, e óite loi zedukkún sura aró asé, fottek surar mazé jihador hún topke, héen óile musolman, ei jihador hún